Ha'u mós hakarak foti kona-ba estrada liga ba iha Remexio nian. Ita, ami husu, iha ne'ebá sira husu para Ministériu Obras Públikas tenke superviziona projetu sira-ne'e tanba projetu ne'e tinan kala tinan ida balu tinan rua ona i seidauk finaliza. Ne'ebé husu ba Obras Públikas tun bá para hodi haree para hodi fó-hatene ba kompañia ne'e tenke kontinua obra ne'e lalais para estrada ne'e para povu bele uza. Tuirmai, iha mós iha Dili laran ne'e, semana hirak ita foti ona kona-ba B2, se la sala horisehik mós ha'u liu ba iha ne'ebá, iha ne'ebá, iha B2, iha suku B2, suku Kamia aldeia B2 ne'e, ita bele haree katak iha ne'ebá bee ne'e, iha fornese amu ida mak fornese bee ba komunidade sira. Iha ne'ebá mós moto bomba boot ida iha tau hela ne'ebá to'o agora la utiliza tanba momentu iha 2023, Primeiru-Ministru ho Ministru Obras Públikas tun bá direta, fó-hatene ba iha parte iha BTL para hodi halo planu para hodi tau iha orsamentu hodi haree projetu bee moos iha parte B2 ne'e rasik, bee iha Becora, terminál ne'e leten bá. Tuirmai mós, horisehik mós observa balu iha Kampu Alor, katak iha ne'ebá iha Embaixada Xina maka parese fornese hela bee ba iha ita-nia komunidade sira. Tanba bee ne'ebé mak ita haree katak liga estrada ba Ministériu Finansas nian. Ita haree katak iha populasaun sira durante tinan ida ona sira kuru bee ne'e. I sira lori karosa parte husi Kampu Alor nian sira ne'ebé mak hela iha parte finansas kotuk ne'e, sira mai kuru bee iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé husu ba BTL tenke haree didi'ak, halo planu didi'ak para fornese bee ba populasaun sira. Tanba populasaun sira dudu karosa tebes, sira hatete ba ha'u dehan deputadu, favór ida, ami ne'e dudu karosa, ami ema seluk mós uza bee, tanba sá mak ami rasik labele asesu ba bee moos. Ne'e sira hato'o mai. Tuirmai, ita haree iha estrada iha Dili laran ne'e, kemacetan, ema dehan engarrafamentu. Ne'ebé husu ba projetu ne'ebé mak halo iha parte iha Kuluhun, liga ho parte Bidau, iha observa hela projetu ne'e halo di'ak duni ba povu sira, maibé ita haree la iha servisu liña integradu ne'e la iha. Kuandu Primeiru-Ministru tun ona bá, hotu-hotu bá hobu ne'ebá. Kuandu Primeiru-Ministru la tun, nein ida Obras Públikas parte BTL ne'e la bá haree ba bee, iha parte EDTL mós nein bá haree fiu sira tabele, hakdasak hela iha bee, iha rai ne'ebá. Ne'ebé husu ba esforsu tomak ba governu para hodi halo obra ida-ne'e para di'ak ba povu. Obrigadu. Terseiru, nafatin iha Covalima, ha'u foti tiha ona kestaun ne'e dala barak ona iha postu Zumalai, ponte Bemean. Oinsá husu Ministériu Obras Públikas atu orienta brigada IGN karik bele halo normalizasaun fatin ida-ne'ebá, porque fatin ida-ne'ebá ne'e fatin ida públika atu bele populasaun sira husi suku tolu iha foho, Lepo, Mape, Usukain sira hakarak atu Zulo sira atu bá Zumalai i bá Suai, tenke liu husi ne'ebá. No mós populasaun sira iha Bobonaro atu bá Suai, ne'e liu husi fatin ida-ne'ebá. Tanba ida-ne'e ha'u husu se karik seidauk iha tender, husu favór IGE atu halo normalizasaun. Segundu, ha'u hakarak atu ko'alia foin daudaun, foin dadeer-saan ne'e ha'u simu hela ita-nia intelektuál sira husi suku Uma Boot, ou husi aldeia Uma Boot, suku Luka. Pertense ba iha ponte Welolo ninian. Ohin dadeer-saan ha'u simu iha bankada iha ne'ebá, sira-nia preokupasaun mak ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u repete tan para bele karik Vise-Ministru enkamiña hela ba iha Ministru Obras Públikas atu nune'e bele tau mós atensaun ou bele mós resposta ruma husi liuhusi vise atu nune'e bele ami tun ba kraik bele hato'o hela ba ita-nia populasaun sira. Foin daudauk sira to'o iha ne'ebá, informa mai ha'u katak iha sirkulár ida iha MOP ninian, sai hela. Kompañia sira ne'ebé maka iha Viqueque no mós internasionál sira agora prepara atu bá be tenderizasaun projetu sira ne'ebé maka la'o iha Viqueque. Ha'u, sira ohin hato'o hela projetu rua. Ponte foun ida iha Viqueque Vila, husi Beloi atu liga ba iha SMA Motsorin. Ne'e halo ponte boot ida atu loke tenderizasaun. Ne'e ida. Ida fila fali iha suku Beobe, liga ba iha suku Mawain Kraik. Ne'e mós atu, ne'e ponte gantung, loke mós tenderizasaun. Maibé sira-nia preokupasaun mak ida-ne'e. Ponte Welolo ne'e, ministru mak orienta, kompañia Sonije bá sobu tiha ona, ninia kontinuasaun la iha, i la tama mós programa ida-ne'e. Tanba ne'e maka sira ohin to'o iha bankada atu nune'e hato'o hela mai ha'u para atu bele foti mós iha Parlamentu ne'e. Ne'ebé karik bele, saida, karik vise-ministru enkamiña hela ba iha ministru kompetente, bele mós resposta ruma para atu nune'e ha'u tun ba kraik karik bele, ita-nia populasaun sira husu karik ha'u bele hato'o ba. Tanba programa iha 2025 nian ne'e agora sai ona atu loke tenderizasaun, mas la tama mós ba ponte Welolo. Será que ida-ne'e ministru maka fó orienta bá sobu tiha? Agora nia kontinua sala, mas la tama mós ba iha programa ida agora ne'e. Tanba sirkulár sai ona, dehan agora preparasaun para atu bá loke tenderizasaun. Projetu foun sira-ne'e hotu, mas la inklui mós Welolo. Tanba ne'e mak ita-nia intelektuál husi Uma Boot, suku Luka ninian ohin to'o iha bankada, hato'o hela mai ha'u, tanba ne'e mak ha'u foti ida-ne'e. Obrigadu. Señór Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, oportunidade ne'e ha'u aproveita atu fó informasaun kona-ba situasaun ne'ebé iha munisípiu Lautém, katak udan 24 horas nunka para, kuaze fulan rua tomak ona iha munisípiu Lautém, i to'o momentu ne'e mós seidauk redús. Rezulta kapitál Lospalos agora nakfila sai tahu 6 oras hanesan natar. Ne'e konsekuénsia husi fallansu husi programa governu iha 2016, fulan Outubru, preparasaun ba serimónia 28 de Novembru, ke asfaltua atu konstrui asfaltu foun, maibé aterru de'it rai mutin to'o agora. Alein kapitál Lospalos, parte postu administrativu Lore, kondisaun estrada só permite tratór bele através. No kondisaun hanesan mós mai iha parte postu administrativu Lautém, nia husi suku Seralau, Laikara, Badur, Hurleu, Pazahara. Intervensaun iha terrenu kuandu estrada aat. Ha'u foti ezemplu ida hosi PAM Manufahi, projetu PDIM. Kuandu hein hela projetu fízika atu la'o, hein tender, munisípiu liuhosi projetu PDIM fó ba kompañia tender halo reabilitasaun provizóriu ba estrada para bele ema utiliza ho di'ak nafatin. Señór deputadu sira liu karik agora, liuhosi Betano ba Fatuberliu, Alas, aterru simples de'it, mas kabeer loos. Nusá mak ida-ne'e PDM iha munisípiu sira labele halo? Kuandu aguarda até projetu ne'ebé ke Obras Públikas halo hela planu atu introdús. Ita-nia perguntas ne'e ida-ne'e, se iha munisípiu ida bele uza PDM halo intervensaun provizóriu ba dalan, depois munisípiu sira la halo. PAM sira seluk ne'e, osan mak la iha ka, tan hanoin mak la hetan. Atu uza meius sira hanesan ne'e lori halo iha sira-nia territóriu, kuandu estrada aat hela atu halo intervensaun urjente. Ne'e mós problema. Señór deputadu sira vizita ba, bele foti hela ezemplu ida PAM Manufahi nian halo ba estrada ne'e, ba PAM sira seluk, hanesan Ermera. Intervensaun provizóriu, lori hein projetu ne'e implementa. Se hein dehan katak tender, tender mak mai, entaun husik nafatin estrada dodok. Hanesan iha Lospalos, hanesan intervensaun ida ohin iha deputadu ninian hosi Viqueque, di'ak loos. Ezemplu ne'ebé ke hatudu PAM sira sensivel ho sira-nia terrenu servisu. I mós kolegas, ha'u-nia kolegas membru governu sira relevante ho asuntu ne'e.